Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv tuaj txug rua ntawm lub roob sab sab no na, ces kuv tuaj pum Hmoob khawb ib tsob tshuaj no, ces kuv yuav lug muab thaij rua peb, qha rua peb suav dlawg tau saib ua ke moog rua yav tom ntej. Peb yuav taug txuj kev nuav moog rua tod saib Hmoob khawb tshuaj tom no na. Ntawm no yog ib qhov chaw kws muaj cov tshuaj ntawd qee tsob qee tsob hab. Yog li ntawd ces hnub no kuv tuaj txug rua ntawm no ces kuv ho lug pum tsob tshuaj no, ces kuv ho thaij rua peb suav dlawg tau saib ua ke. Txawm yog mej cov kws twb paub lawm los thov kev zam txim ntau na, ho cov tsis tau paub no los ho ua tuab zoo saib, ua tuab zoo kawm moog, tej thaum peb ho ntsib teeb meem ces peb txhaj le rov pab tom peb na. Tsob tshuaj kws kuv yuav thaij rua peb ntawm no ces yog tsob kws mej pum ntawm no, qaug no na. Tsob tshuaj ntawm no ces nag mo ntawd Hmoob nyuam qhuav khawb, muab cov cag no dlawj tag tuab si lawm, tshuav lub hauv paug xwb. Muab cov cag txiav tag tuab si lawm na. Khawb ntawm tej no mas chaw dlu quas lug li na. Taug tej txuj cag mus rua puag peg tej li lawm. Cov tshuaj no nyob rua teb chaws toj siab ces muaj ntau heev, cov teb chaws kws muaj roob zeb roob tsuas, roob zeb ntsuab, roob zeb dlawb los puav leej muaj. Ho peb teb chaws kws nyob rua ntav toj no lossis chaw qeg no ces muaj tsawg tsawg li. Nws yeej muaj hab tab sis muaj sib sib na. Cov nplooj. Tsob ntoo no yog ib tsob ntoo kws peb hu tas ntoo poob tsuas ntawd na. Tej zaum suav dlawg nyob ib leeg ib lub teb chaws ces nyias yuav hu nyias txawv. Tab sis lawv li peb ntawm no ces peb hu ntawm ntoo poob tsuas ntawd, rau qhov nws muaj ib zaj keeb kwm has txug thawj thawj tug tuab neeg kws tau moog paub tsob tshuaj no, ces nws yog ib tug tuab neeg kws moog poob tsuas ntawd na, poob pob tsuas ntawd. Ces tus tuab neeg poob pob tsuas ntawd nws txhaj lug qha tau tsob tshuaj rua suav dlawg, ces txhaj muab tsob ntoo no hu tas ntoo poob tsuas li ntawd. Ces kuv tham me ntsis rua peb noog ua ke na. Muaj ib tug yawm nws moog rua ib lub pob tsuas, kuj tsis paub tas nws moog ua dlaab tsi, tab sis nws moog ces nws tau poob lub pob tsuas ntawd rua huv ua rua nws sab heev, ces nws lug tsis taug tsev li lawm, ua rua nws chim heev na. Ces nws txhaj li xav has tas nws yuav noj cov ntoo no kuam tuag li ntawd, rua qhov thaj chaw ntawd ces tsis muaj dlaab tsi lwm yam ntoo li, tsuas yog muaj tuab yam ntoo no nkaus xwb. Ces nws txhaj li muab cov ntoo no coj lug noj kuam nws tuag lossis yog tas tsis tuag los saib puas tsau me ntsis ua ntawd, rua qhov tshaib plab heev. Ces thaum nws noj noj cov ntoo no nws kuj tsis tuag, kuj tsis ua li cas, kuj tsis hnov tas yuav lom li cas ua. Tau ib hmos tag kis ces nws hnov has tas nws tej qhov txhab kuj zoo zuj zus zoo zuj zus lawm. Thaum kws nws lug tsev, nws zoo lawm ces nws txhaj li lug tsev hab txhaj li qha tau tus tshuaj no rua cov huv tsev, rua tuab neeg zej zog ua ntawd. Ces niaj hnub nim no peb tuab neeg txhaj li paub siv tus tshuaj no, ces txhaj li muab tis lub npe has tas ntoo poob tsuas ntawd na. Qhov tseeb tag tag ces tsis paub tas xyov yav tom thaum ntej luas hu li cas, tab sis tus no ces peb hu tas ntoo poob tsuas ntawd, los yog ntoo pob tsuas li ntawd. Muaj ib txhia ces puab hu tas ntoo pob tsuas, muaj tej tug ces hu tas ntoo poob tsuas ntawd na. Lawv li kuv ces kuv hu ntoo poob tsuas ntawd. Tab sis li cas los xij peem, txawm yog ntoo pob tsuas ntoo poob tsuas los yeej yog tuab lub ntsab xwb ua ntawd na. Ces kuv yuav lug tham txug has tas zoo ua tshuaj dlaab tsi ua ntawd. Lawv li kws peb tub tham tham txug tus yawm kws poob tsuas ntawd lawm ces tej zag suav dlawg yeej nkag sab txug tais poob tsuas ces zoo ua ntawd na. Tsob ntoo nuav ces yog tsob ntoo kws peb hu tais ntoo poob tsuas li ntawd. Yus poob tsuas, poob zeb poob tsuas, poob ntoo los xij peem, los yog poob qab txag nplog tsheb los yog tsheb nplog, tsheb ntsaub qab ke ua rua yus poob qab ke, tsoos raug, los yog ntoo poob raug yus taub hau los yog tes taw, yus nplog es tsoos raug dloog ntshav los puav leej zoo na. Tsob ntoo no yog ib tsob kws zoo heev li, zoo rua cov kws kuv has ntawd na. Dloog ntshav li ntawd ces koj muab cov no khawb cov cag coj moog rhaub haus ces nws zoo heev os. Ua rua cov ntshav tuag ntawd nws txawj xam hab txawj yaj moog, ces nws yuav zoo sai ua ntawd na. Ces koj muab cov tshuaj kws yuav los txuas leeg los yog txuas pob txha, txuas nqaj tej ntawd, nqaj hlav tej ntawd coj lug rua ces nws yuav zoo sai heev ua ntawd na. Ces kuv tham ib zaj tim khawv rua peb tau noog ua ke. Muaj ib zaj tim khawv has li nuav. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev li. Tus hluas nkauj tau mus xyum tsheb ces ua rua nws lub tsheb tau ntxeev qab ke hab ua rua nws poob qab ke. Lub sij hawm ntawd ua rua nws rau sab heev rua nws txhais ko taw los yog txhais kav ceg ntawd na. Ces nws nam nws txiv puab tau muab tshuaj qhawv tau ntev li kws ib ob lub vas thiv ntawd los yeej tsis zoo li. Thaum tus hluas nraug hnov txug li ntawd ces ua rua nws hlub nws tus hluas nkauj ntawd heev. Ces nws thiaj li moog nrhav cov ntoo nuav hab khawb ib co cag fij moog los yog xa moog rua nws tus hluas nkauj. Thaum tus hluas nkauj ntawd muab cov tshuaj no coj lug rhaub haus, nws nam nws txiv muab cov ntoo no, cov tshuaj kws tus hluas nraug xa moog ntawd rhaub rua tus hluas nkauj ntawd haus. Tau li kws ib lub vas thiv tom qab ces tus hluas nkauj ntawd txhais kav ceg twb zoo lawm. Yog li ntawd tus hluas nraug ntawd thiaj li tau mus saib nws tus hluas nkauj hab ob tug sib tham. Thaum tus hluas nkauj ntawd rov qab lug tsev lawm, nws rov qab moog dlua ib zag ntxiv zag thib ob, ces tus hluas nraug ntawd nws yog ib tug kws tau ib tug mob, muaj ib tug mob nyob rua huv nws lub nrog cev lawm. Yog li ntawd lub caij kws ntuj no heev, nws thiaj li tiv cov huab cua txag ntawd lug tsev. Thaum nws lug tsis tau txug tsev, txug ib ntog kev xwb ua rua nws tug mob fuam luj heev, ces nws lug tsis tau tsev. Nws thiaj li hu xu tooj lug rua nws nam nws txiv kuas cia li moog pab nws. Tab sis ntuj dleb kev ncua ntev, tsheej tag hmo, nam txiv thiaj li moog pab tsis tau nws, ua rua tus hluas nraug ntawd tau tag lub neej txuj sa lawm. Thaum tus hluas nkauj ntawd hnov li ntawd ces ua rua nws tu siab heev. Nws thiaj li tuaj saib nws tus hluas nraug hab quaj heev rua nws tus hluas nraug hais tias, ua cas koj pab kuv, koj nim tuaj pab tau kuv los ua cas kuv twb tuaj pab tsis tau koj? Mas yog ib zaj dlaab neeg kws tu siab kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Peb cov kws yog hluas nkauj hluas nraug, tej zaum yus tus hluas nkauj los yog yus tus hluas nraug ho raug teeb meem los mej yuav tsum tau kawm tej tshuaj no, ho yus thiaj li pab tau yus tus hlub. Lossis cov kws muaj quas puj quas yawg, mej tug niam tsev mej tug txiv tsev ho ntsib teeb meem no los mej ho mus nrhav cov tshuaj no coj lug pab rua los tej zaum kuj zoo na. Ntawm no yog ib tug cag kws puab khawb tau ces puab muab pov ntawd. Ces zaj lug kws kuv muab tham ntawd ces yog ib zaj lug kws muaj tseeb nyuam qhuav tshwm sim tau tsis ntev ntawd xwb. Es mej saib ua tuab zoo saib cov ntoo no. Ntawm no yog cov nplooj, ho tus no yog tus cag na, nws lab lab li no. Koj muab rhaub, coj mus rhaub ne, cov cag no koj muab ntxuav huv huv ces koj muab rhaub rua huv tej lub lauj kaub, rhaub kuas ntau tsawv li ntawd. Koj noj mov los ntse mov noj, ho koj nqhis dlej los haus cov kua no ua li ntawd, ces yuav pab tau zoo heev. Tsis ntev xwb ces yus tus mob tej kws dloog ntshav es yus tsoo raug ntsuab lossis dloog ntshav li ntawd ces tej ntshav tuag ntawd nws txawj yaj xam huv tuaj si moog lawm ua ntawd na. Nws leb leb li no. Koj rhaub tau cov kua ces nws leb leb li na, leb leb ib yam li cov kua txhub li ntawd. Yog koj rhaub ntau ces nws leb leb, tab sis yog koj rhaub tsawg no ces nws dlaj zim zis ntawd xwb. Peb saib cov nplooj ua ke na, suav dlawg tuaj zoo saib cov nplooj saib zoo li cas ua. Saib cov nplooj mus rau lub ntsis, hab cov ceg nplooj saib nws tuaj zoo li cas. Cov lig nplooj na, cov lig nplooj kws nws tuaj li no ncau rau ob sab saib zoo li cas ua hab. Saib mus rau lub qab nplooj, ntawm no yog qab nplooj, ntawm no yog qaum nplooj na. Ces peb tuaj zoo saib ntawm no yog ib tug ceg kws kuv txav nrag lug xwb na. Cov ceg hab cov nplooj no ces nws nyob puas nrag no. Ces kuv muab tsob ntoo no cov ceg coj lug txhum rau ntawm no ces peb tau saib ua ke xwb. Cov ntoo no yog ib cov ntoo kws nws kuj luj tsis heev pes tsawg. Ces suav dlawg tuaj zoo saib nws zoo li no na. Nws kuj tsis muaj ab, kuj tsis ntsim, los yog kuj tsis yog ib co ntoo kws muaj muaj kuab heev na. Tsuas yog xem xwb, nws muaj, koj muab rhaub tau hauv ces nws muaj ib tsu, muaj ntsis pluas tsim tsawv xwb, tsis muaj qhov kws tias yuav haus tsis tau ntawd na. Teb chaws no mas tuab neeg khawb dlua quas lug li, nyob rau peb teb chaws no no ces cov ntoo no ces nws tsis tshua muaj, ces yuav moog dleb dleb li, yuav moog li kws ib tav su kev tej, los yog ib xuab moos kev ob xuab moos kev tej li ntawd, ces txhaj li tuaj txug. Ces ntawm no nyob ze ze rau kuv thaj teb hab, ces kuv txhaj li tuaj txug ntawm no ces kuv muab thaij rau peb suav dlawg tau saib ua ke moog. Mej cov kws tsis tau paub no los ho saib ho tuaj zoo kawm. Tej thaum kws yug ntsib teeb meem los yug txhaj li paub nrhav coj lug pab rua yug, cawm yug tej miv tub miv nyuas. Ho cov paub lawm no los mej ho ua tuaj ho txhob tseg kuv hab ua ntawd na. Ho cov kws nyob ze ze nroog ces tej zag puab tsis raug kawm tej no rau qhov muaj kws tshuaj luj nyob rau huv tej nroog ces puab moog nrhav huv nroog xwb los kuj tau ua ntawd. Ces lub sij hawm kuv muab thaij tsob tshuaj no li no rau peb suav dlawg tau saib no xwb. Lwm zag peb mam li rov qab moog kawm txug lwm yam tshuaj los yog kuv mam li rov coj peb moog thaij txug tej yam tshuaj rau peb suav dlawg tau saib ntxiv moog na.